Au, koj txiv, zoo kuv yog tiag sub as. Koj puas yog dab na? Ua, kuv tsis yog dab, kuv yog neeg thiab. Yog tsis yog dab no ces cia li tig hlo los rau tom no sob. Ntuj, niag tsov tom, kuv xav tias ntshe yog dab na ha. Kuv xav tias ntshe yog kuv niag tsov tom puas laus niag qub hluas nraug rov qab los thiab na ha. Kuv dev xwb, koj xwb los sav. Tub, cas yuav tsuab zog li tsuab zog xwb os. Ib teg kuv rho kauj tsiab rau tiag, tuaj tsuab zog tas li xwb, kuv tsis hu tias tub tuaj los tuaj muaj dab tsi os no lawm. Hu no tas li xwb, teg lawv dhuav lawm thiab. Es tub, es koj tuaj no muaj dab tsi na? Yawm Npliaj, kuv siab xav mas kuv xav tuaj tham koj niag ntxhais no, tiam sis mas yog li muaj ntsis txaj muag kuv thiaj li tig ntsej muag rau tom no, tig nraub qaum tuaj nej kom txhob txaj muag no. Tub, cas koj yuav tuaj mus tham hluas nkauj txawv tag npaum li os? Luag tej tuaj tham hluas nkauj mas luag tej tshuab qeej tshuab ntsa nrov li li le le xwb as. Koj tuaj sawv ntse ntsoov cuag li cov niag dab neeg peb mloog mloog, tej tus niag sawv dub nciab tom teb tom kev lawv tham tham ntawd na. Luag tej mloog mloog dab neeg ces luag tej tsis ntshai xwb los es. Ua yawm Npliaj, los tom no kuv muaj dab tsi hais rau koj mloog soj. Tub, muaj dab tsi cia hais kiag ntawm no xwb, cas koj tseem hais kom kuv mus hais tom ko thiab na? Cia li mas tub. Kav tsij los kiag mas yawm Npliaj, los kiag tom no kuv yuav muaj dab tsi nrog koj tham. Tub, cas tsis cia li, koj tseem cia li hais kuv los lawm. Koj yuav muaj dab tsi ces kav tsij tham ntag tub. Ua yawm Npliaj, kuv mas kuv pheej tsis nkag siab li tiag. Puag ta no kuv txiv qhia kuv hais tias tuaj tham hluas nkauj mas yuav tsum poog vag na. Poog vag dab tsi tiag, tsis nkag siab li tiag yawg. Tub, txaj muag qhia thiab na. Tub, txaj muag ntshe kuv tsis kam qhia ho. Tsis kam ho, kuv tsis kam ho. Pog laus, koj sim saib cov hnub qub saud na, zoo nkauj kawg, peb wb mus saib hnub qub fais. Au yau, koj txiv, hnub qub xwb luag tsis pom pom, kom luag mus saib ua dab tsi na? Koj niam, cov tas los mas nws yog nws cov tas los lawm os. Cov tas los mas tsis zoo nkauj npaum li cov npam no. Pab txhob hais dab tsi ntau, nrog kuv wb mus saib hnub qub xwb koj niam. Ua, koj twb tsis yog dab sav, ua cas koj tuaj sawv ntawm peb qhov rooj ko, ua rau kuv ntshai tas li lawm os. Tus muam, twb yog kuv muaj ntsis txaj muag kuv thiaj li tig ntsej muag kom nej txhob pom kuv ntsej muag, thiaj li tsis txaj muag xwb. Es tus muam, koj puas kam kuv los nrog koj zaum ib teg hauv tsev ko na? Aw, tau kawg mas, los zaum tsev no. Ab tus nus, zoo li kuv pom koj tuaj tuaj ntawm peb no, tsis yog koj paub kuv txiv peb thiab los? Thiab koj npe hu li cas os? Zoo nkaus li kuv tsis paub neb na, tiam sis mas zoo li kuv paub Yawm Npliaj kawg, tiam sis mas kuv tsis paub koj niam neb na. Ho kuv lub npe ces kuv txiv muab kuv tis hu hais tias me tub Poog no. Es tus muam, koj ne, koj lub npe ho hu li cas thiab? Os, koj hu li ntawd los? Koj lub npe zoo kawg li mas. Kuv ces kuv hu Kab Lias no xwb os. Ua Kab Lias, cas zoo li kuv tuaj ntawm nej no tas li tsis pom koj li, ho pom koj txiv nkaus nkaus xwb, ho tsis pom koj niam neb li mas. Twb yog liaj teb fab fab thiab, kuv thiaj niaj hnub nrog kuv niam wb mus nthua teb xwb os. Tub, koj los nyob dab tsi hauv tsev no mas? Koj tsis paub tias peb Hmoob txoj cai ces los nyob hauv tsev no ces txhaum tej dab vaj dab qhuas, txhaum kuv tus hluas, kuv tus laus no. Ho, tsis tau na, tsis tau na tub na, me ntxhais na, koj cia li mus yuav tus tub no tam sim no thiaj li tsis txhaum kuv tej dab vaj dab tsev na. Ab txiv, kuv nyuam qhuav paub nws no xwb thiab na, thiab kuv nyuam qhuav hu nws los hauv tsev no xwb, cas koj sim muab kuv yuam yuav nws li ko na? Tsis tau me ntxhais, koj maim yog koj maim. Ab koj txiv, kuv tsis xav kuv niag ntxhais mus yuav niag tub no thiab na. Niag tub no los tsis tees koos loos, koj los tsis tees koos loos li, ua neej tsam hnub nyuaj nyuaj. Koj niam, mus yuav tus no mas haj yam tsis nyuaj koj niam. Mus yuav cov zoo no mas thiaj li os. Yog nws twb tsis yog cov niag ruam tua tsov ne. Yuav tus no mas zoo tshaj mus li mus yuav cov niag ntse ntse os, yuav cov niag ntse ntse ntawd mas ntshe haj yam ua neej nyuaj koj niam. Txiv, niag nrov poog no thiab ne, twb tsis tees koos loos ib yam li, kuv nim xav yuav nws cas na. Kuv twb tsis tau xav yuav txiv li na, kuv tseem xav xav nrog niam nej nyob ho. Kuv tus me ntxhais ua ib siab nawb mog, kuv tus me ntxhais ua ib siab mus yuav luag nawb mog. Niag tub ntawd tsis tees koos loos, koj txiv los tsis tees koos loos li, yeej tsis xav kom koj yuav. Tiam sis mas koj txiv yuav kom yuav ces ua ib siab. Tsis xav yuav txiv li, tu siab dhau. Cas kuv txiv tseem muab kuv yuam yuav txiv thiab lauj. Yog yawm Npliaj, zaum no wb tau ua vauv thiab yawm txiv lawm ntag los yog lawm. Kuv tau koj tus ntxhais lawm ces koj txhob txhawj, kuv yeej yuav tsum hlub kom kawg nkaus xwb ntag ne yawg na. Tub, kuv paub koj siab kawg, kuv ntseeg koj tub. Yog koj mas yuav tsum ua tau xwb ntag tub, kuv ntseeg koj. Tub na, koj yuav kuv tus ntxhais mas koj tsum hlub os, koj tsis hlub mas kuv tua phom nrov pag rau koj xwb thiab ntag hos. Kav tsij hlub os. Ua li ntawd mas kuv mam li hlub os. Hlub os, hlub os, txhob quaj mog, hlub os, hlub os. Niam tais, kuv hlub tas lawm, nyaj zoo koj siab lawm os. Kuv tsis yog hais li ko na, kuv kom koj hlub tsis yog hlub li ko na. Kuv kom tsis txawj qhov twg los koj qhia thiab koj hlub, hlub tiag tiag, txhob hais ua dog ua dig li ko yuav npav ntaus npav ncaws na. Aw, kuv twb paub lawm los mas. Es txav kev lauj, txav kev koj nyab wb yuav los, tsis, koj ntxhais wb yuav los mus lauj, txav kev lauj. Pog laus, koj mus thaiv kev ua dab tsi na? Txav los tom no, txav los tom no, luag lawv yuav mus lwm qaib na. Me ntxhais, pais ces pw no ces nco ntsoov hnav tiab tas li na me ntxhais na. Thov laus, koj kom wb niag ntxhais mus yuav niag xya caum tawm no li koj thiab, tsis tees kaus loos li, kuv nyuaj siab dhau.